Urszula Kowalska, niepoprawna sroczka. Złocisty koralik słońcem muskany, przez sroczkę w został schwytany. Zbierała wszystko, co błyszczało w trawie, straciła na to cały ranek prawie. Chciała już chwalić się przed pisklętami, one ćwierkały, że jeść chcą od mamy. Larw dla nich szuka, dwoi się i troi. Jak mogła zapomnieć o dzieciach swoich. Nie radzi sobie sroczka z pokusą, bo świecidełka ogromnie kuszą. Sroką, złodziejką już las ją nazywa, a mądra sowa zgorszenia nie skrywa. Należy zrozumieć to pani sroko, że na dobro dzieci trzeba mieć oko. Sroka przeprasza, tłumaczy skruszona, że to błyskotki winne, nie ona, i obiecuje, że nic jej nie skusi, lecz sowa widzi. Pod nóżką coś dusi? Sroczkę skusiła błyskotka nowa. Nie dotrzymała danego słowa.